Yep, the electronic folk. If you never know, if you don't know what never know, to not do for special, nita ela yafio pa ia tu. Isso lo. Ya, ame ko upol nei pese. Wai wana oe li inga. Na o le tu ala wa li inga de nita yao. Ya. Te lo te tonu ata ye sa mo ni fa no o se no e pa pena na tatal no ai fo yafio pa ia le tu. Mo vai fo se fa malu au mo tatou le yaso ya o te tonu se tatou a mate se talo ni tai au ya tatou ifo mataru lo matou tua ni tai au fo aleluia o matou ia ifo ni ava no o se ava no fa au lo se ava no ma o lunga o ia lo matou tua aleluia ia o matou te tata no ai fa so ala ia o fio ia tu le vi inga male fa matou tatou le ni aso fo le aleluia tua na ia tu le po sure holy ya o mai ai le malo longa yo matou tino le tua matou te fa tai o mo watu o mai le malo malama le tua matou li ai le ia so fo lo fa malo wa le ia lo suafa le tai ao le tua pa tele lo matou tama i lo fa maoni malau leonga malau puipuina yo matou aleluia tai lo te tai mai lo matou ola ni aso fo le tua o fa i longa va ai o matou loa i lo fa maoni o lo tu mau pe lunga ia te matou matou ia ni ia no ta ua lo matou tua ia so mai lo nga pa ia ni aso se e fa matara lo to o fioma se e fa nga naina o na ni aso na ni me fenga luenga fa ta wa le tua talo foi fa lo sa mo lo fe lava i tu fa le la lo langi se uso sto fine martina tu te mo vai nei fa so na pa ia ero ma tu so si pa ia tu oe ma fa manuia mai fa pa ia nei po kalame le tua se ia u tele sowi ina ia foi no li ia no suafa ma to talo foi nei tai ao le tua e mana tua ai nei tapo ina nei o matu matua o asina sina me se foi ia o matofia le tua le aso ia ma lau fa nau ma lo watu ta fe ia tu lo manuia le aso maru tia fa tasi ma do le fale maru fa fo la fa na ia i lo wa le ma fa manuia la po kalame fa manuia foi le ti ia tu ia i fa uma mana la o fio moli tu ai tala le yo fe a lo ma lo tele se ingo oilo ma tu ono suafa manu ma lo ma tu li fa o Yesu amen amen ya ia le tu ni taiao fia foi la po kalame ni yaso tu ina tu le alfa talofa ya lo se tato tu no le ni yaso ya ia le tu lo le fo mai u fa no le ya tanga i mai fo ia o to mo nei au no ya ia le tu le yaso aleluia ia fa talofa tu ai ia fe lava e mo mai nei fa so le yaso ia fa talofa tu ia to ile suafa manu malo Yesu Kristo ia fai fo fa to dio i mai o tino litaeo ya lo fangia fa malo longa le tu ia pa yatu lan fa malo longa ia to ne yaso ia hasta veise bege sa bua ni kaeo ai le sunga ka por colame ni ka fo bene le tu ia le tu ne kaeo ia te tonu ia na fo e tantanga mai le kaeo ia na fo e lunga na le tatu si faitau ia o au tu ne aso Yesu le fai to mane leo ma mo le amen o Yesu le fai to ia mane leo ma mo le ia na fo na le tu si na Yohane ta pasfulu ia ma te fai tu mo se fa ngata ma to su malua ia
ta ye la ni tai au ia ma de fo ia pasta pe si fo po ni tai au ai di ta utu pe le I pau ale toe dia whapopo le pasta I le ta autu ole tusi leo Ioane mana tua pasta o Ioane le foi lea ole apostolo lea sa pitosili ona lata ia Yesu lea e ta uai tono o gospel foi lea ole so o rofaina vai foi la ile wali le na tusi le tala le o Mataio Mareko Luka Maioni mana tua o isi awali ko lua ia la tusi po pe o Mareko Maluka ia Mareko Ione Mareko o risi ngona o Ione Mareko Maluka ele oni tangata foi sai mai Yesu ele ia tonu o to sfulurua ho ele na filifili Yesu se vangana la tangata le o Ioane ia Mataio Levi ole tusi la le a Ioane ia au ia pasta ho le taipe o ta utala vai vole mata ese ale le tusi a Ioane mai tusi le wolinga Mataio Mareko Luka ai o mai lo ia Ioane ese ale tusi a Ioane mai tusi o le gospel o le olinga tele la mata mele ngafa mata mele ngafa la ko kuskusinga le tusi le a Ioane ai vai na toe alu a Ioane tua mata mai toe alu ai tua le amatanga pe o kasinga ese singa wonga famakala mai mai fa pe sai le amatanga le loko le fa Samoa na I to ina fo fa Samoa ina kusi ko e halu ai o ngi ku amaka mai mangai ora makanga kusi ina ia atonu e nga fo motato ole se senga la na ole tusi le ole si me ese le tusi le ai o nei I la u faita ia mai se fo ia me fo sa tamau mai tai I tangata mai o le fiompa ia le tua tai pe fo mai la to fo I o lava le la to fa o le fiompa ia le tu ole mai o le ole kusi le fa pe ole snoppy gospel le tusi le a Ioane ona fai mai o Ioangi sai ei ko kongu le meren kupu ole wali e ko ko pe o ranga va ai mai kua sa va ai mai tua le to nga ma fai la ko kuskusinga o Ioangi sai ko kongu le meren kupu fuala I le fa le kusia Ioangi ma upu ianga ke fa nga mai o le si upu ma ngai le I le fai o le tusi a Ioane le fai o le tusi a to le chapter muli ma ngai o upu ngai nga a Ioane fa mai fa pe upu Ioane anga fa pe e kusi uma me nga fai e Yesu fa mai le ofi kusi la langi nge pauanga le o le kusi ke mau le fa pe nga mai tusi a Mataio Mareko Luka ko ai mau are fa pe nga I tangata le ngo ia Ioane ia ola oringa ko lu o Ioane Mareko Maluka ia e sa kamulmuli a Paulo o fo kala inga mua ia ko ke mai Ioane Mareko ia ko sa ia ala ya luka ma tu luka le kuskusia kusio ngaluenga ingaluenga fa mission ale ia e whaftai fu ilele aposkolo nga ko evaku Ioane Mareko ko peila ole wawa ai tustu singa la Ioane e tele na whaunga mai e fu ile Ioane upu ia wape mai Yesu o au ole leo mamuele o au ole whaituto o au ole vine moni o au ole ala o au ole upu moni o au ole ola vai e whaunga mai tustu singa Ioane ia upu ia
ia pe foi la le ta utala le o ia o Yesu o fai to ia o ia foi o le ma mo le ia le la ta ia foi le I le ta o ia ma le tele o tu singa foi le ai o le winga ia Yesu ona o le tangata sa sili ona close ia Yesu ia mai le wali umai to tonu mara to tu singa ia ma ko ole ma ngai ole mele wa sa mo komula e pe una ka ole mele o Yesu o yo amenga ma kwala kala ka kere la mafkanga mo Yesu wa ia e pe o I ka ko ke ole lava ole olo ma fuka se pe se kala ia olo wilo I ka de dinga ka amen amen le neva na inga pe ese akuskusinga yongi ia o la nga ye ko ngore ia ia o nga o yo ange pe mo nga I lo na mo la ba ke le mafkanga Afrika ye le pule va pe close la mafkanga e la ka ke le Yesu yo lo ka ko lo le ya me o le la ba o ma fuka se ka ka ma aso uma makani o le ke le nga me ke lo mai de ka pe lo nga ye no so nga ni ka o fa ma ngia le ki lo foi la kuskusinga yo le ba nga ye yo le nga foi kuskusinga se ma ye fa ka lo le ba nga yo fa punga ba nga yo po fa nga o ka ke lo mo nga le fe au la mo moli mai le I le loko o so ni e pe no mai ni ka pe la u ma nga ye ni fa nga kusi de la ka ka ia le pio le ka ko ki fo le sai to o le leo o le ala ia ngai ke ia wa le la I ka kusi le fa ka ia ia la se ia mana ia la ta fa ta o nai foi pui o na fa so lo to le o ta fa so ni ta pa ia ie tu na fa ka la ia moni o te vai atu ia te o to o lele u atu I le fai to ai to tonu o le loto a ma moe ai arua I ai stasi mea o le ngaoi le male fau mea a o leu I atu I le fai to o le leo ma moe lava lea e to tala mai ia te ia fai to e le leo fai to e fa longo foi ma moe lona leo e wala au e ia na lava ma moe yo la to I ngoa na te tata I atu fo ia te I la to pe atu ina atu e ia na lava ma moe e mua atu ia ona muli atu ai leo ma moe ia te ia a wawa la to I loa lona leo ai le muli atu I la to I tasi tangata ese ai sora ese ia te ia a wala to te le loa leo o tangata ese ia vi ele tua ia pasta ele faz faitau le I pe o leo ta amai ele le faz faitau le fa pe iau to faitau e te maua lai le foi po lua fa pe o leu I atu I le fai to o le leo ma moe lava leo mai fakasi I upu e lua o le fa mai o le fai to o le leo ma moe lava alo unga re kau kala I tangata tas o lo no winga o le tau tala I Yesu no lo winga o Yesu o le fai to o Yesu o leo ma moe le leo ko fikwa Yesu le leo Yesu fito winga na o le manai ala po le amatanga fai mai e moni o te fai atu ia te oto o le ru atu I le fai toa o lona winga o le tangata e le ui atu ia Yesu a va pe leo o Yesu o fai to leo wa to falongo mai ho le tai o leo o ma fai atu foi pule lu le o mai fatasi o mai foi pule lu o puie lu o le fai to mane leo ma mo o lona winga o le kau kala ia upuie lu ia Yesu o le fai to
o Yesu o le leo mamoe le a le ala wa mata mai e moni o te fai atu ia te oto o lele ui atu i le fai totoa o lona winga o Yesu laia e kaunga ui e kuai ai se a leanga o ia o le fai toa a fai la e te fia te fia alu i le loto a mamoe o lona winga a wai ke o soi lunga pa o so sa o la il fai ko al sa o io pe fa pe o le te mana o te alu tonu loto a mamoe o lona winga o lo wa wala i ko kon po le fai ko ko ai ke te ulu o tonu loto a mamoe o Yesu ia e ke mau hoi la le si upu e whaina o le ala le fa mai Yesu ele io ane fulufa foi upu e ono fa mai Yesu unei o le ala a matu o io ane foi le kusia ke mau a inta upu sufa fa mai o unei o le ala o le upu moni mane ola o ai le ave upu e tolu o Yesu o upu e lua le umata no atu e tai ai o le fai toa mane leo mamoe le ala o fa mangingo le mai e foi upu mo le e fia alu la tono loto a mamoe ia e maukingo le e fai ko e ke alu e kokong o le lafo o ai fai ko o Yesu o ai le ala i tono o loto a mamoe o Yesu la o ai le lafo le o Yesu ver vaenga na le a mata mai ai fa mai lola ia ai alu wa ai se tasi mea fa mai alu wa ai se tasi mea o le ngao i lea mane fau mea o lona winga a fai e ke alua e se isi awala po se isi fai totoa ese mai le fai totoa leo mawhai a koe ia kasi a fai ko ai kongo mele i le lafu mamoe ngau Yesu pa kilkilo le iyo a fai la e ui e sisi mea peke punga e lungor pa ia o e oranga oi ai sea langa lewe le ui le fai koko a lewe punga i lungor pa pe a mo tanga oi foi le a sau kongo fale le sau fai ko a sau kalepe me fa malama pe kalepe se me foi le sau kongo i fa penga uma le ata le me o sea o onga motatu ka kofia iai i le mele la fuma moe a Yesu o Yesu la kau ke ui mai o i o le fai ko ma o i a fo i o le leo ma moe au e ke kamo fai e ke ui mai le skangaka i ko kongo la fuma moe leanga o la fuma moe a Yesu al mangai o le onga mai fam kalanga o le mele ia ko sina fia mau mai loa lo ka ko a wala ko kongo mele ile la e kasi al foi ko ko le ka mai ele ai a se foi ko pe a foi ka fia o to no mele ile la nga o Yesu o i o le fai to ka kikino foi le foi po lua le wa mai upu ye lua o le fai ko ko o i a lavo o le leo ma mo le o longo winga e kasi aranga kala ko kala nga o ka ko i o Yesu Christ o ie o fai ko o ie o le ma mo le o longo winga o se o nga mo ka ko uma le au ke siano mo le tino ke wiso mo le fa ko o le au pa ia mo le au pele ngi ka ya e kasi aro ka ko wa na o Yesu ai vai ngel foi punga e ngo le ngi sulfa le ka kala e kusi foi yo wa mai o nei o le ala upu mongi maleola e le alua e a se tasi i le tama pe a le ui mai ia kia e le wa ula le kaukara o Yesu
Le ai mo se si o ka ko e alu ka ma. Pe ale ui aku ia Yesu. Ku lo ngi ka ya. Ele o lau ka ele o lau fai fe au e ke ui ai le tu ta ma. Le e ke ui lo ngalo. Amen. E ke ui kasi al fai ko. Kau ke o e ka ma. Nga o lo ngalo le sa mari ui lu ngol sa tau. Kasi ale ala. Kasi ale ala. Ele due le. Yo kasi foi le pumong. E kasi foi le ola. O le winga nga o le o fai tau nga le kusi foi o ange i le ane sfulfa foi po ono. Langa le make i le ane sfuli. Le mate tala no atu o se awa onga nga mo ka ko uma. Kau ke le ui le loku se kulou. Le ia le ngo loku e pe o le ngo le loku pe nga o se lepo. Le mea le tātou te ngā lulu e i lalo le whonga i le elengi. O le kako whai kokoa i le o lai whaavau ma le kako whai kokoa i le kama. Amen. Ngā o Yesu wa e kokas. Ia, wawaila, le mo whai atu. Whai keke ni me leo le o lo woso mai sisi me kong. Le ma kua i mangingo le kara le kuspa ia. Whai o ngai ke ui mai sisi me kokong. O oe o le a. O oe o le ngau. Aisea, langa e se whai koa ngā oe kam whai e. E kasi a whai koa o le mele tau tala e tusi. E le ia se whai koa. Whai la ua e sau e alu kokong. O longa winga. E se la whai koa ngā sau oe. Whai mai rola ia o refi ampa ia le tu. Ia, o langa oi mea ngā. Ia pe o sa ule to e so sang ku pasta le makanga mai a kakusi ya. Aleluia. Mane ole. Ole mangi ngore o fasime ne ade ke sa mo ke ya. Le ma fai a fai mo fia me. Le ia si a wana ka ko ke mau ai le ona e fa va. E ka ko ke u fale ai le malo le. Amen. Ko mo le loto a ma mo le ka ko i. Amen. O Yesu ke viso. Gloria, aleluia. E por maneira ni mele fai lo me yogi. E kala mo me yogi. O le fu kwa fai lo kingo me yogi. Le ala sa o ai u ka ko. Kako uma. Kako uma. E le ai se fai ko ko. Ka loku uma. Au ke siano o Yesu. Ava pe isi wala. O no i ma fa me. Amen. E de fa wo inga de wala no fa singo me. Amen. O nga o Yesu wa fe ko e alu ko mulo ko sui loa ese le mo pe ese se ka ko nga ku ideala e o Yesu la wo nga o ina fa me nga amen kas ya ya la le bo ki dia me ka e oni nga o Yesu le ala fe ko o le ma nga ina ni pastor verde ele fe ko nga le ke o le fe matana fe ko me ka kala mai ate ia ele leo fito ile saonga o melo we amen e ke usa o lo ia ele ka pungi e su fe ko ia la na o sa o ya no we o le nga ko nga pasta o i voila e lo e tsangata le ko inga fai ko ale mar ko inga leo le ele le pere o le mako ia mi le ele curia mai o ele curia fe ko aleluia so se caimia e kala mai fe ko ia ma ni fe ko amen mai o le ui atu fe to le leo ma mo la valia me la fe ko to e ta tala mai ate ia fe to le leo fe to ole makoa ele se caimia curi me Yesu ele ke nga o ele ke nga o se caimia so se aso so se kula e ke wala au ko kala lo ma fe ko ia la fa pena nga wala sa o lo ia wala fa ma mai Yesu la ke sa o ko su i lo le ala ne o ka sa o mai ai go ma kala ku se o lo mo i ma fa mi ka ko pa su i me ia o le sila ki lo foi la iri pasta e fai kamu fai kamu me fa longo foi ma mo londa leu ia vai la ye le mo kingo le isso foi fai ko kolwa ia me fa longo foi ma mo londa leu
e wala au e ia na lama ma mo i o la to ingoa na te tai ia tu fo ia te i la to ia o waila i apat ole manga ia ole fasfai kaulea mankuala ole anga kana ngore me foi de fa mai nga ke kakala mai fa ko kala mo se ko o lona winga o ia tangia mai ai le mea ka o leo ma moe le o le leo ma moe alofa e le la kun ma moe kan kaliva io o le ale mea le ale talia i leo ma moe pe a le fai mai a e ui mai sisi mea o ngawe o mo koi fia lo loko o leo ma moe man fai kokoa kakala ngo wai mai le ke la kusa o ai ai o ia o fai ko i kon o me la pe fo no fai tu pasta io le me la le kakala o sa o me lo o le wo lo o kakala ia le ka kon wai o le ui me fai ko le ui mai ke mai io la me la le kakala io tatala lo io mai lo o le manga ianga o le faso solo mai a foi le io le ata o Yesu ke lo sa mo male fatutu male o keusian o la e makala fai ko ale o marke mingi o la e fa kali mai ale o le ma boy i fai ko ale po le ale kai mi ke al waku o la makala au ke kam fai ke ui ai sisi mea po fe mea langa ui ro ngaro mo wingo nga ui te famele fiong pa ia le tu ala fa kali mai Yesu o ia fai ko le ngata o ia fai ko o ia le mamo le le o kakala mai o le sira vai nga manga ia fai pu le va vai tu ia pe ona fai atu fa mai e fa longo foi ma moi i longa leo o ka ko fa penga e te longo fi ale leo o le stangata ke longo fi ale le leo lu ko mai ke si le fi ale leo lu kinga po fe ale me kum ai fa longo ko wala au mai lu kinga i se mea po se paka pa ko i ai pon ka longa ke longo fi e ke recognizing ale leo o lo ka mama lo kinga even for i la fanga pe kasi le me manga ye le o mai ia ka ko loa onga recognize le leo o tato matua malis kangaka even le fai au po ai la kai pe me vole lo kango ku ke fongi ke fa lo aku o ke le lopo ai le ai ke recognizing ala ka le vini mai ke o i longa leo vai o pasta kalofa ai sia langa lawe lo longa leo au le fa mai e fa longo anga ma moe i longa leo io ole atana e ka ua ke le ka ko i loa ma mai kau le leo foi leo o Yesu ma pega for kingo nge ya basta no wala ni ke mi ke lo mau leo ese e fai o le leo ki Apolo io le leo o ai ke lo leo ese ka ko ke na monga inga e ma ne ke le leo esa mo ka o ka ko fa ma sangi le leo Yesu Alleluia ka ko ma sangi le ma mo le leo Yesu por ale ka aro ma mo nga na fa aro mo le leo ki kilo ma ku ma kilo esa saulo mo solo kalansa saulo mo solo ke nga wai mama li ma mo manga wai ma pa fa aro mo le leo wa le fa me fa aro mo ma mo le leo e volia o mo ka ko
pa masangi le leo Yesu ke biso awa ka ko masangi le leo Yesu e ke longo fia o disira me wa ka mai si Filipas i deo e wala mai ele ni mo ka ko e ara le na fiu pa ia e kala mo mai o na nga i tonu ya ka ko e ka mo ku le fiu pa ia le ri ia pe ka wala fa fi go fia nga e fa ma ka ko le mo nga ngai le leo Yesu ke biso yo ka ko wala fa le nga pe o le si ti meaning o le mele o le recognizing o le leo o le leo mamoe po le wa le fa me fa longo fo ia na mamoe lona leo o le si aka o le mele o le rususka o le ale mea e fai atu ai oe ia o lo uska i le fai kasi ngā winga o le whalongo o le whai aku ma whai mai usu skai ai le o le whai aku e se ala mea le whai ia maa ia kele le mele o lo i loa le lei o le leo o le atua ia i lo foi soi fua ia mama ua foi musu ko ale anga pa ia o le me whai ke loa o le musu ngale nga pa ia fai ia ngai loele ia ngai ke la longa ia le si fonga o le mamoi pe o le atama ngai ala nga le i mo ka ko uma kaunga ka ko malama ka ko fa longo le leo o Yesu pas o la si va nga na i la lo mele ia na te tai fo ia te lato e fala na me pe atu ina atu e ia na lava mamoe e mo atu ia ai ona muri atu ai leo mamoe ati a wala tu i loa lona leo ia wa vai ma ngai o foi pule le si pu ma ngai ngai lunga foi pu ko pa mai na te tai o so se leo mamoe lelei o ia nga ki ka ia laf o ia ka ia e le fa pe e fai lafu ia nga le alule ka i ma vai a look after ma moi o mele o ma moi ese ale mangu le o ma moi i mangu ma nga fai le tu e le nga ka inga e file mu mangu a fa mai si o nga maka konga ka kai me ka u me ola o le mamo o le manu le e pikosidi nga valea e alua holele e alua nga ke le lo alua ko me kulo e alua ko me a fa inga i pe fa u makia e alua nga ke le lo me la nga ni dai kelen me ka o le mamo nga ke ka ia ia ma pui ma vai falle e ke wa ku ka pe o fa ku pe ole foi le e valea le ma fo ke wa ku ala ku ka o ku ko fe a lua pa o i fango nga me nga bo mi ai le ma po le ia me ala nga mga o mi ai kele ia me ka o le ma o le si me le mangulia ele ai ni me fo ngale defend nga ia kai pe o kelo mang e ma ko ki kele o la ko seu e defend mai la ko mai o la ko fit ia al kamare ai va ia o le aka nga wa ko ia ka ko ma moi e ka ko ka ke relay ia e ka ko ka ka ko le le la família foi o poifa passa se o la cola que foi poifa amen vai mai pe atu ina atu e ia na lava mamo e mua atu ia iai ona muli atu ai le o mamo ia te ia a wa la tu i loa lona leo vai ia pe o fa ia o le me lo e lo mo e luma ia ai muri ma kwale lafu ia ai se langa la ki lo le leo
le leo ai le leo le o ka le luma le o mo kwa iloa e ma mo ma le nga ko la ko wala ko recognizing le leo le o le la ko makai ia ai o le si me hole mai o le o la ko lo me le la kai ila ko la ko makai le la kai sui le vau wa fa penga ki kilo kulo wala ki kilo vau i o kau fa pe o kai au usu sui lo nia ngala ko ka kala le pa ia mo e luma ia ke lo pa le upu fa ia muli mai ya eu não tô vendo ele sala o ele sufa só me ka leo ma mo ele me ova o leo ma esse mesmo na estimativa me na te avia un me mo amen o le winga na le fa leo ma mo ele ka ile la fua ngai wa mo amen su ele va o le ma ko vela va mo mo va vo ele ne va ho le ka ku dai ma ngai lai vai e anu le ma mo le po le tua ma ka le la funa le kana ngoi ta vita fa kala ngo ga ke ba ai ka ke le tua e le ga kana le ave ile le yo ka inga ma le ave ile va mo ai ko ka i foi la le mero le vai tafi e vai ka ko ingu ma mo e u ai u va o kan ma mo mil ma mo vai ai ka ki foi de fam kala mo le ka ke ile mero le ma mo le va ve ka kan mo la mero le vai kafe ska mai mere ka ko mai nei mai na te ia u vai tafe le mu ele se vai cafear no alcohol vai pôr o café aí no mamão vai café lemu café mali café lemu fahingu dele aí no mamão então ele quer que não o cai o camanga como o cacolongo a fofo chamo ele o winga o le te ele lei amen o le winga o le leo mamão ele lei amen ele é se me faz no faro ainda le leo mamão ele leo Jesus amen ai ka ko kilo mai ai ma fa ka le fai no le ka inga le leo mamão ele leo ka ko la mo ka amen ko loku ko fara bo konga ko ko e por lava se meu en lue vai ka inga ya ka inga le le fa kusa e ina ko ka inga ma ne yo ka ila ide fa sai ka o le mamão ele ya so ne ngari pastor ka manga ia kele mana to vola pasta o kele o kuskusinga ia la waria mo me o fata oto amen ai o faka oko ia o le a fi mai ko me lilo o maro le to amen pe o kam fai foi ia nei po kala me ka u fa mala fo ile wingo le upo le fata oto o fata oto ai o kala ia kala ia ai kala le o le kala ho ile fa le la rolangi ia o lona winga o le winga fa le langi o sala le a fi mai kala ia me lilo o le malo le tu ai ki kilo la wa le kau kala mangu le kau kala mamu ia male le mamu o longa winga o le mangingo le o Yesu al fesili la o ai la mamu ia pe o mafai o le kau kala ia ka ko o le kau kala tata o ka ko o mamu o le lafu le o le mangai o le merea foi lea leo ka ko wa ai le ngalu wenga le fai e me ka o le leo ma mo le langa ngalu wenga le fai o le kausi kai vala au mo o le mea le ma ngai ai o le o ka ko uma le ka ke muri ku o Yesu o ka ko ilo le leo o ka ko kai
wa ye la le si vai nga manga ya le da lo I o le ala o mai lo la mai si o le I e se la ko le vai le manga yo le o le ka ko I lo le o le ka ko kai ka ke fa ro mo e se ale le o kama o le fa mai nga so la e se ya langa la ke le recognizing o le la kai ka pe o le fa fi ka ulinga le o so mai ko ngor kala le o le fa ka mo ka ko awangi fa seinga na ka ko isi le o ia te me ko ren kala mo ko I pasta mo le ke le o ni ma ke mi ko ko ye saule masianga me saule malanga o onga saule malanga o onga apenga e mo fa se inga I ka ko ai ka ko ka o file le mai kau le o Yesu manga o onga awalangi o ka ko fa longo I ka kai langa fa se inga I ka ko o le ale me ale fa mai le kala va menga so la ese ai se onga fa longo ko le o ese le o tanga le o se onga ke le nga mo ka ko ke mingi o ka ko langa le o kupu me ma pe so o le ala me ka ke fa ia ka ko makala ka ko makala I le ka ko fa longo ia ka ko mai kau pe le leo o ka ko ka o Yesu awangi fa se inga ka ko isi mau leo I o amaka ka fa longo I langa o mea nga re ka fa la ile ke pa ia le tu yaso nge o ka ko ye amen e sa wera ka ma hole lo anti kiriso sa fa me o le mea male a kamanga ko kuskusilima le ele se mea ka fa ye ke mi ka ko ye awar kusi e fua o ka ko ni mai leska ka malesi fai fe au se kulo a fai o la message wa ku e lo o ia ki li wala message pe a fai awa e fa ma sing o fua le fai fe au ma nga mea la ya wa le se mea nga ko ele ka ko se fa sing o ia la fa sing o la mea Yesu la fai le Ola fio le langi fa msi au ka ko ia ngar ka ko ki liva ko o ai ia tanga ki fie kalia le upo le ko praise the Lord o ai for ka ki liva ko le fe au o ngale fie kalia ia o le mea nga le tu fai o le fa msi ia se ko fa ka o kula I lalo o ai le ngakala pe o fai aku o le leo al ma ai o media leo saula le si leo le le ala fa lo mo kuma mo e se leo kamane ia pasta ia o fetale tu Yesu ya te la to le na fa to ia le lama la to me o ia fetale tu ia te la to ia ona to e fetalai ku leo Yesu ya te ila tu e moni o te fai atu ya te to ma nei fai to o ma moi o ai le pe o mo fai o kala o lenga ku ia o kala uma ia o kala fa ta oto lenga ku se mata yo ma record luka yo ni gospel o kala fa ka o kala fa la langi o longa winga fa le lang amen wa le fa me ko fe kala ye ku Yesu fa ka o pe o kala ye fa ma Yesu mo me tala fa to basta ia pe o kala ye fa ma mai se fe e ka u fa pula le ki ka I le mena ka no ia ia pe vele ka ringa Yesu mo ko masima o le vini ia ale wala o sa mo Yesu fe kala I ale pie mo me ele uma marama pe o ko fa marama ia foi au fa marama Yesu foi po fitu o vai ele ka kala ku Yesu fa ka ko ele marama ia pe vol mea mo mo ko I ile si mata pu ma ko le fa ia o le mele ka o le fa ka o le ai mo se marama le wingo
o whikalainga whakaoko Iesu. Ia e o le motu tangata, e o ai so o Iesu e le maramarama le mele ka o tala whataoto. Ai o ke whawhakai fo le so o Iesu, ngā whesili a Iesu o lea, Iesu o lea le winga o le whataoto lea i le lulu saiko. O lea le winga o le whataoto lea o le titania. Ngā whesili e so o Iesu ia Iesu, a ngā o lako, e le iei le motu o tangata. A ki kilo le whiangpa ia le tua. La lai whamakalala e Iesu i ngō whakaoko. O le upu mua Iesu ngā whai, ngā ke maua le mātai o sfurko, whamai, inga ia o koui loa, mea lilo le mālo le tua. O ai le ngā whai ei, ngā whai le moko kangaka, le ai. Ngā whai e ngā usao, inga ia o koui loa, mea lilo le mālo le tua. E le whai e moko kangaka. Ai sea, langa ele o la ko e vele message. O ngā au so o whiwhidia ia la ko i loa ia malama. I mea lilo le malo le tua. Le kaukala i e sui mei o whakaoko. La e a whiwhi mai e whakaoko mea lilo le malo le tua. Kai piwhe lara kala ne. O le whakaoko. Le malama. Mai la tu te le langona. Ai fai kau whapel kangia o le langona le whasamua mai ngai ko inga i. O le understanding. E le o le longa hoi le karinga se kurou ngai ka ea. O le malama lama i le mafofau. Nge fai mai e ia le matai o ngā sfurkolu fai ipo suriva. Ai se whalongo i le upo le malo. Ai le langona. Ai fai kau whapekangia o le understanding. O ngā luange ai loa lea o lo o le anga. Ngā oi le upu o le malo mai fea, mai lo loko. E ngā oi a sa kangi le upu mai lo loko. Ai sea, langa le mga o sa kangi inga ye maramalama. Ai mga o inga ia whango i kako. Peila o le kala le ma whasoa koe. Vi ia le tua. Le ala ku kau whamalama mai Iesu i lalo i. Ni foi upo e fitu. Ai sea, ranga le fai, mai foi upo e ongo le la longa. E le la longa, e le malamalama. E asi koe fai kau kuru fai upo e fitu. Ona toi whetalai atu leo Iesu ia te la tau. E moni o te whai atu ia te utou. O au nei o le whai to toa o mamoi. Le ana moko i ka usa o mai a Iesu. Le mea ka o le whai kokoa. O ai le whai kokoa. O Iesu. O le stano. E le malamalama ia. Ia tamata ia. Ale lo ka usa o mai a Iesu. Langa le malamalama i le la longa. E le malamalama i kala whakaoko. Le ala o sa mua sa o mai a Iesu. O le whai kokoa. O ia. Whai kokoa i vea. Whai kokoa i o le lafu. Po le whai kokoa i le langi po whea lawa. Langa e kasi ala koka le kako au ala i le malo ma le ola e whaavau mea umaka penga e le atua. Ngā oronga kari ia. E le o se pero feka, e le o se aposkolo, tu lou e le o se whaiwhi au, e le o se kai o se ekaresia. O ai, o Iesu. Kasi ala kako mediator, i le vao kako male a kua pa ia, ngā olonga halo o Iesu Keriso. Kasi ala mediator, e le ai se si mediator. Pau a lea o le mediator, ngā maliu lungo sa kaulo, o ngā waka ko ang sala. Pamaya Iesu, ngā o sau o ke le sau e wala au ie a mio kongu. O e ngā sala, ina ia lato salamo. O ke le sau e fasioki le rarangi, ngā o sau e whaola. Upu ia Iesu ngā whai a Ioane malonga uso. E ngā ua mga au hoi lele o i Samaria wala au le langi e luifo le
le afi ia mu o ia ngu kai pe mea e ria fai lo le Yesu kala e ke lua le malama i lua loko ma lua kala ngai fai o ke le sau e fa sala la langi ngingo sau fa ola fa mai ia sa kayo nga o sau e sa ili ma fa ola le nga le loa o ai ka ko uma o ka le loa ale me le fi mo moli e kul kai aungi ia ka ko malama lama le o Yesu o le fai kokoa o Yesu o le mam leo ma moe le e le aia so ka ko a walanga o Yesu wa ia pasta ia la tua so ni vede fai pure va qua ia o mo le ke so mo i me o ila tu mo e no mo ia te io mo ila tu fa o mea ai di fa lo ma mo ia te la tu ma ne ia de ko fa mo me Yesu o le fasfai kaule o so fa lo me Yesu le ia se sia wala ko amen e ke mo e ma mo o le tu le se sia wala ke u fa le ai la fu amen ka se fa ko nga o ia fa ko fa e o nga e u fa le ma mo o le tu alleluia le se sia wala lo fa mo ni ko me ka ka mo kia le ka o Yesu le pule o ngo i fa me o ngole fa so le sili esse o le pule a Yesu ma le ami o ko Yesu ma le sao a ko Yesu o yo le ala amen e le sisi me ka ko ke mo wa sisi ma ngui o le ko pa wa le fe ko ka si a fe ko nga o Yesu ke alleluia glory alleluia praise the Lord ani ke le e fe ko fe por aí va ia mai o nei o fe to fai e ui mai se tasi a te au e fa ora ina uia e a not foi mo fafo e mo foi e ai ia ina wow e pego fe ko ele fa ka o Yesu le upule o mo ila to fa me e ga mo mo ko ma o mo le fa si ese o le pule a Yesu ma le mangingo Yesu o yo le ala ma le kali ko nga o Yesu le ke mo ia e le ia la si bia le ala o Yesu ka se fe ko e ke ui me glory o le ala o pumoni maliola me le ro ku la se ta ma pale ui me ya ma ki dia le bele ora makua ki lia le o fetalainga Yesu alleluia ole fai pule valu se ko o la kiki ai basta le fa mai o ila to uma e na mu ia te o nga o ila to ma fa mea ai le fa longo ma mo ia te ila to wa le ko mention mai me o longo winga ia ka ia mo mai Yesu amen ila o kar konga mala o va ai pe e refer foi pule ila lo i foi pule ai e a foi le se fulu la ngare ko e mention mai foi le upunga oi vai mo tangata fa pe le ka o le nga oi le fa mai foi pule valu pe na mafaita mai o e na mua ia te a unga oi la tu ma fa o mea ma ina i ka nga mua mai Yesu e kele me o le nga oi ko fa o mea kolu ai le fa longo foi la e ma moe ai se a le anga e fa longo ku ma moe e le o le la ko kai le lunga i foi upu ia o nga ma ka mai o le ana me le mo le fa makala mai Yesu ia ko inga kala ai kele me o nga oi fa o mea ia se foi la ko leu kusa kamala ia o inga i ka ko ia ka ko makala i kamai le au nga oi ia ma le au fa o mea ia makamala ia e se ala ko leu le lope fa mal lo si mai ala ko me ia ga ko
Amisangi vai kemi. Foi le o engisi o nga foi como foi fosi nga ka foi se mea. O le ese sa o tonga le mamoi. O fai se mea foi le fa polonga i fa kinga inga le mamoi. Ma fu le sira ma fu anga o nga o le leo. Sole. Sa me ka ka si se la lima sfu. Ya foi poiva ya lenga sa ngoi o nei o le fai to fai ui mai se tasi ate e fa ola ina ia alu atu mau fafo e mau fo ia e mea e ai o vai la aka ko uila ya Yesu por fai ko asao ma ia fa ola ina ja to tau ke o ko foi mo ka ko fale ma mau me ai ifea ile la o ai kupu amen le la o ai kupu le o nga ka ke ni era ka ko fainga malanga io ka ko ka sua fa ka si le mai ile la o ai kupu le la nga o Yesu kupu amen ya o mai ma kusi mai tala fa ta auto ia pe o kana le nga kusi la ro yongi ya o fai pulo la es fulu oi ele ai se tasi me esa wai na ona ia nga oi mafasi mafa o matia o sau ina ia la to maua le ola ia maua tili ai lava fai pulo es fulu vai e fia me so imo e como ko rua me so ia ia sa no ia la sunga pasta i ia e tolu ma ni le pasa ko na ia ko la le sfu me le si me so ngoi le me no so ngoi fasi fa mo tiro mo de ko me la so e kolu mele leia me ka kai me ngoi e flex so ngoi lo wanga ri unga o ave ngolo nganga inga ia fango oe mai le mo le mangui o le amen me le sisi me nga sawa ngoi fasima fa o makia amen mo ko ku vai lua ka mare ya oe i fo ka ko ke lo yo na buena le a ki a poro kemingi ya ka ko amen ke le a wala lo sawa e nga e fa nga me nga oi e sei ka ko ma lo ye ko mo fa ka nga le ke le awala se fa nga ma amen ai o be ke le ai le nga ka o le ka o me kuspa yo e nga oi fasi me fa mo kia o fa ngi ka o ki do disi video le nga e lo po fere ko no la mo ko pula nga no street fa o nga le me vonga le mo fala fa sainga ke vai pini faka ka iskana kan ku va pe mo la wala fe ai so kan ka faka ka fa isia ka iskana ku e pu mo pe la ro pe fa malo ala na e fsta ka ma ka le me pe ka ko ki fe va ai fa pe ku pula ma va pe e pa ka lo fa ko ya se le upule me le fasi fa mo ki ele na lue ki apolo kemingi i awana ese la ko ke ka ma fai i afango i ola fa le ngamo kanaka ka ko ya la ngi kemingi mo ma losi me fala fa sai ke pulanga ele nga ka ki pulanga ka ma ko ia awana ese o meu fare kala po e ma kala fa ko ama o ava mo o le ke loro fa nga ke ni e fa pe nga ni ti we fa pe i sa wa fa si fo nga lo nga le ye na nei a wala e fa nga ti a po e a le sei o mariri ka fa ye sei o me fina nga lo le tu e un ma kuma si o di ma e pese a pule di ko e mo me aka e o se le me no ko fa nga lo lu street fa nga lo lu street fa ge o mo e se le na lo langi no wanga oi o ka le winga nga o le teimi la ni o le teimi o le makana le o le cristiano teimi nga
ma whapengao ngā muri ka i le ia o ngā Yesu. Amen. Ma ia e mau ki ngoa, e le ai seisi leo sili, e le ai seisi e lunga ko o Yesu Keriso. Wa lava ma ko Yesu lo olanga te. Amen. Wa ngā o Yesu le ala, i le upumoni ma le ola, wa ngā o Yesu le leo ma moe le le. Ia ma kua mausalia i e lo olanga te mi. E sisi me sidi aku ngā e maua Yesu Keriso. E o le la koe whaasidi aku whala o whaasa inga pe koe wha le ai ke maua lo Yesu Keriso. Ma e le upo le la pauloa. O maua Yesu, o maua Keriso. O ta mea maa. O e le koe e sisi me sidi aku lo Yesu. Aleluia. Uma ka ki ngori so e ko o i o le leo ma mo e le le. Ya na sisi ya. Le pe pula le no. I o le o wala nga le fa nga ki a por te mingi. Aleluia. Le kilo le so na luenga ki a por. Ese uma wala. E la o ki kilo ka ko mu ingi. Ini silengi. Pio fe ko ai o mo kwa makara kala me te mingi mo fala fo sainga. Amen. Fale kalapu mo no kengi fo i o vai wa ese o mo fola me ki tilo le ola ngale. Ke le ola. O le nganga mai mau o mo mi ai le kala i o kala le Amen. so ke mingi e fa malosi e fa i lo Yesu siskanaka. Ese kako vai ngā luenga ia o e keimingi ki Apolo keimingi. O lama kua ngā luea ia ngā oi ka ngaka mawe ese ngaka ma ia whango o la whare ngangonga. Nā deo, māngi e whea o ni e soa. Amen. Ma e keu fwoi le pula pasta. Ole fwoi pula pasta i la u ai e. Fwoi lea. Ole māngai ole fwoi pule e keu. O leo ku pe e lewa foi o ku ma vai mai sukanga ka lua i ia ma lesikanga ka renga mua mai amen o Yesu ko a fio mulmuli mai kingo amen a fio mai la Yesu o ma ko ai fai la fainga ka renga mua mai o le ane lenga le wo kupu ngi ka ia ele fo ngi me va pe me ka usa ngoa ko ia pasta fo i le mingi e sa le ia ai fio mai Yesu o ma ko ai ki nga le langi ka lenga mo mai mai o ke ka ko o le me fo la le nga fio mai Yesu kai bea o po Yesu nga usau e sa ilim whaola le nga reiro nga usau inga ia ko maua le ola ma maua akiri e pea kasi nga upo yongi ai vai upo Yesu le lalui o le kangaka le nga mua mai o le kangaka nga oi o le kangaka nga ke wha umakia le kangaka ia po o le kangaka fo inga ke whasiokia le kangaka o whainga sa kangi e a kai mi e huelele nga ave a kua o riska ka kulo o kua o ki a keminga ai riska ka pe o me resa ngo ko i pas e ma kua i fa a polonga i mo meu fuala au mo drugs e o sa kangi manga me fai maria e fai anga pelu ka o kilo e le ai ma se ola o skanga ka e sa wo ia le ka le ka le mo ka ngau foi mai foi pules pulu i la foi kau le mai e o le ngau e le se tasi me e sa woi na ona ia ngau e le sa nga fa pe ngau e le ngaka inga ngau lua ngake fasia ia pe o fa yaku e fasi a kulo pe le makolanga fasi le pia fasi le maluanga fasi le pauka io e aisa me va pena e fasi a oi mea e fasi a ko mo wa ko e ro ko ia la cafe me lo fa o ku ma fu ma na kamane le sa ngoi fasi ia umaro fasi a umaro moe umaro ka ko va aila e le lofa o le tua
ma Yesu le kau kala ina lo fasi va enga va ipu le fa mai ua o sau nga sau e a Yesu ina ia la tou maua leola vai mele nga rei sau Yesu nga sau ina ia la tou maua leola ia maua tili hai lava o le ale ola le kau kala Yesu i o le ola e fa vau o le olanga o le ola pea ele oki o le ola e fa vau le kau kala Yesu i ina ia maua e ka kou le ola le ale ola le o le ola e fa vau fe kau ke maua le ola e fa vau kau ke maua ia Yesu ka kou ke le mau se roku se ituro ka kou ke le mau se siaka ngaka po se perfecta po se fai au se kuro po se kupu po se kai o se malo se pale mia ka ke le mau ai o fe ka ke mau ai ale fa mai Yesu nga o sau inga ia ko mau le ola ma ia mau a kili ai pea e fa va wa e mau le ola le wa e mau Yesu o feanga e whapolonga ai o e sakangi. O fea mea ngai fasi e o e sakangi. Se sau ia Yesu. Ai fia maua le ola le ma le ola e whaatavau. Sau ia Yesu. Kei lo le ai wala o Yesu. Ma te Yesu kasi ko e lufu walu. La e wala au mai a Yesu. La e fai mai a le invitation a Yesu. Ko e lufu walu ma te Yesu kasi. Ia o ko mai ia kia. O to uma o e ki ngā inga ma mawhakia i avenga. O lea avenga ngai ke avea. Avenga i e whai e kamare. Ngā e alu kupe whakau, pauka whakau maruanga whakau le mea. A le fia aisia whangau. Le anga la ko me ai. A le alu uma kupe i mea ngai ki whai. Ngā rai ki ngā inga inga. O le makua i mamafa o le avenga ngai kia moa. E le o maua voi sau fi le mu. E ke fiu e fai a e uma. Pe o upu le i fa uma kia. Ngā e fasi a o e sakangi meanga. E fasi a uma lo. Langa le mai e ngā oi fasi fa uma kia. E le makaala la makako uma. Kako mai e Yesu, ale wala au Yesu i. Ma tai o le sukasi foi po lufu wal. O ko uma o ki nga inga mama fakia i avenga. O mai e kia. O au e malolo ai o ko. Ia. O ke avaku ia ki o ko le faawa. O le loko maua lalo male anga malu. Ia o ko amo inga la uamo. E mama ave mofi. O le wala au le Yesu le wala au ai. E ke fia sau e karia le wala au Yesu kai au ngai. O ngā e fasi a o e sakangi pe o mau lea. E fasi a o e iwanga e uma. Langa le upunga le i fasi ma faa uma tia. E ave a malo wola inga. O ngā e oki e kulea ka lufa ia oi. Ke le maua le mele o lea. O le ola kili ai pea le kaukala i fasi fai kau lea. O lea ngā me o le maua le ola ma ola kili ai pea. O lea kaukala le ola e whaavau. O le ola e le uma. Forever and ever and ever and ever. E le eisonga kaunga. Ia pasta pe o lau wa. Nea loko e oso mai lalo i. Fa mai o a o leo maa mwele le. Fai unga fai upule. E tu atu ele leo ma moe lei o lona ola e sui ia i ma moe. Si? Wai e. A vai e kere kari a Yesu. Konkari. Leo mkoa i kau sa o mai e Yesu o i o leo ma moe lei. O leo ma moe lei.
ngā ke ku i ngā aku longa ola. Ea, e sui e ia ngā mamoi. E kalesia ke usiano le tino ke riso male au pa ia male au pelu. Ka kouku mau i. Ai o le vala au i uso makua whawhingi e lau kere karia le mamoi le leiria. E le o le kaimingi i kau karia. Au le e le awangoa. Ai vai le upu le whamai tu ina atu lona ola e sui ai. E whaakolu le ringa kau e Yesu i le kala akoa. Whaakolu. O le whai upu la e furu kasi ngai ai. Wa mai o leo mamoi le le o lona ola e sui ai mamoi. O le whai upu e furu lima le whapea. Pe ona si le fia au e le tama ma o loa le tama o te tuina atu fo i lo uola e sui ai mamoi. O le si whai upu e ke mau le whai upu e furu fiku. O le mea lea e alofa mai ai le tama ia te au. Au ha o te tuina atu lo uola ina ia o toe au mai ai a mende. Ia pasta. Ia pasi a kula sunga. Praise the Lord. Hallelujah. Wow. Mano. Ma ele toe fa no mai la Yesu i la le foi pure su casia. Ma ele bene na kana mo mai sa mo. Me so o leo ma mo le. E tu ina to leo ma mo lo ola. Hallelujah. O le mangia la o le ia ma ko fa la nga ke leo. Ia. Ia. Ala nga ni mo fa isi le ko ola ni. Ia. Vai ko sa luko alu lo da. Vai ko le ka o Yesu. E vai ko lo ia. E vai ko le fa fica o sola. E vai ko lo le luko fefe. Ona ai. Ai sia e muso yoki. Ia. E muso yoki mo ma mo. Vai le ka nga Yesu le me ko wa ko le leo ma mo le. O longa ola. E sui e ma mo no ngena le yoki ma mo. Ia. Nga le se fe Yesu ma mo. O le ola le mamoi. Ai o ki le mamoi. Ai o ki le. Hallelujah. Praise the Lord. I la ka ko ke fa mo sa di e o ka ko lo mo le fa ma o ni o le pule o Yesu o yo le leo ma mo le. O yo fo yo se ka le. Amen. Ana ia o pule o ni ke mi fo i ka ina. O ka ko vai fo i ka ina ia. Fa ko fika o ma ka ina ke mi. Ia. Ele ka ina Yesu. Yung sa mo Yesu mo yo nei ole o Yesu ke biso. Ole fa nga mo no ora. Amen. O Maria e sa o Maria mo ka ko. Maria ya Maria yo mo ma mo. Va ku lo ora Yesu ye ma mo e fa ora ma mo. Amen. Ma mia ke dia. E me la le fai pure su kasi. O le ma mo le e tu ina le ma mo le ro no ora Yesu ye ma mo. Me la su lua. Ia. Ahora o na. Ele foi ia. Ele anda le ma ele la ma mo. O ai to ia le luko o sau. Ona la foa ile io ma mo. Ai sola ona puere ma mo le luko fa sala wina. Hallelujah. Hallelujah. Ole se ngala me ka mo Yesu. Ole leo ma mo le. Mare au onga. E mango fala bero le au onga ka ngolo ki kila le au onga. E ora au onga pe o kanga kale o laila lo vai na riskanka. Ole ona. Se Ia. O laila lu ila lo pista ka fanga lu nga foi. Ia. Ana lu ila lo o se ka inga. Le la fe me su. Le fe makala me su le bero le au onga fe me. E sola ela na sola e que le ma fu anga ina sola da oma ka kilo e me mo ele o oma nga la ia ore ke a ke la o me nga ina sola da oma ki kilo kulo fa fika odi pa pe fo da oma mo va e se me la o ki fu o me ia o e con a venea guai me e be fa pe da oma la o ki fu o me ni oma mu ia la mo foro o le i ole ata tangata fai nga luenga ka fai nga luenga ki kilo la ye fai me Yesu
e ala na sola na ele o ye unga me ele o ye unga le lafu amen ele se me ko kingo ngai ole se singa nanga o ka ko o me ko kingo e Yesu Kristo amen o oi mau e pilongi a Yesu Kristo ele o iska ka ese amen o ka ko Yesu Kristo pera me Yesu ava ai kula kankare au onga ile luko fa me onga la fua i rore ia mamu e su no me e di do overall ngol pa lo la ko e le ai ase si me kasian lo ko su e ga ia me ola ai sia fe ke o o le o ki me la o ki do na le fe me Yesu o ula nga wa kulo ola su ye ma to ke le solo o le ma ngai ho na fe o e fa ma ka kuma ye ga ko e le se ke me sola Yesu mo ka ko amen la nga le mo ka kingo Yesu o yo o le ma mo e le ma fa nga sola ya e ku wa kulo nga ola ya mo ka ko amen aya le mo Yesu ala kamara que de me muiva ai pulo e di do le a po su e me ola va por aí o va por mo pa ko se vai me le a ko asia na la ola fa au na ke ro e lo sana me ko amen e se me la o ki fo na me la mai mo i forum kai ola e si se fe ola so na lo o le akala na ka ko ki kilo i le leo ma Yesu Kristo. Amen. Ma le pui nga Yesu Kristo, ma le mongi o le fai mai i Yesu Kristo, o i o le ala, o le upumoni, ma le ola, o i o le fai kokoa, leo ma muere le. Amen. Le ai, ma se si leo ka fa se pusa me Yesu. A fai fai la sa ule ila i ma moi. E vai no fa fika un solo, no? Amen. E po ai ara se e so solo mo mo belo le oki. Amen. Man kola le belo nga o Yesu la le nga fai ko ngia ka o ka ko amen nga o Yesu nga fai nga wi for sa ka o wi for ko ka mau nga o ngore mongi o le upule glory ko ina ko lo nga ola su ye ma amen glory ese si me que sa voi pas ia o le ai pe o le ano moniale fo i o le tafasoa pe a ka ko wa te pe fo mele te sa no ai o le manga i o le ka pe o pulenta fa ta wa fatu o se fa ko lu le nga mensen mai le o i ka ko ke i loa i o le lofa te le o Yesu i lana ekalesia amen ia ele ngata na ia o le langi uma e pe o le mau masangi o fa pe lava o na lofa mai o le tua i le langi uma ia awina mai no na rupe le to tas ina ia le fano se tasi fa tua ia te ia ia maua e ia o le ola e fa le ola la le kaukala i foi pule su au sau ina ia o to maua le ola ma maua kili e pea o le ola nga fa ia kako wava aila ia sa o elo sau no o le Yesu o le longa lofa lofa o tu ina to ai longa ola ia mo kako o le aka mamoi o kako ia o se o nga mo kako uma ia pe se o le to e so no ku pasta foi kama ka upu aleluia ia não vou cá quem me basta ia ato no tato mai foi sis quem me ia fa uma ai foi upu ia o ia le tua foi sta lo todo Samoa fa fonga mai foi nei fa soa o tato amen fa soa le nei tai o tato no le upu na le tua ni aso aleluia ia lo famia e a tua ia amen al foi o nei aso ma te to o no nei upu mata mo fi o Yesu le ma mo le aleluia o Yesu le fai to Yesu le ala i le moni mariola
Amen. Ia me le sola o ia va me tu me yelo na ola e su ia I ma mo. Ia o le alofa nga o Yesu ia o e. Glory. Ai o umanga mali o ia sa to ti nga. Hallelujah. Ia mau e ta ua le ola e fa va. Yesu e le fenga no sisita ma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kasia le wala ta tu mo ai le ola e fa va. Glory. Ua na o Yesu. Hallelujah. Ia nei upu sa mo ni aso. Ia taito loina mo oi o tu te whai o whia lava me te ana I nei aso. Ia whakanatu atu lau po kalame ia te oi. Mana tua o Yesu le ala, o Yesu le kumoni ma le ola, o Yesu le whaitoa, o Yesu le leo leo ma moe le Amen. Tui natu I elo na ola, e sui ia na ma moe. Mana ia ni whiau ni aso, ia whangia le tua, ia whangia le tua I whiau mo tiu te whaiwa nei aso, I le suafa manu malo Yesu ke riso. Ia basta pe Yesu si mea ke koe, Fisa noa ia ia I whau. Le ai pasta, ai atu. Ia. Ele tua. Hallelujah. Ia o te tonu ia la whau ina tapo kalame. E ala I se talo ia, tu ina tu ia te oe te whau maale, tapo kalame ni aso. Hallelujah. Ia, tātou talo. Ia waile tua o mātou te mā. Ia o mātou whalongolongo I la upu I nei aso. Ia e au ngā lea mo le whamalosia o le tino ke riso. Hallelujah. E maise o lau e kalesia o le au paia ma le au pele lo mātou o tua. Ia e au ngā ia I mātou ona oso o mātou ia nei. O mātou ia I whaatau siusi unga oso e ngata ai lo mātou o tua. Hallelujah. Ai whaaftaita maolo e whamanatu mai pēa ia te mātou. Ai maise o lau e kalesia ina ia o mātou māta ala. Ina ia o mātou tu mau pēa I le ola lea. Le ola lea o uma ona e au maia ia te mātou. Ta mai le ngata I lea ia e au ngafo ia I lātou. O lo whaapongi sā ina pēa o lātou mata e le li o le larolangi nei. O lo ia ngau ia pēa, o lo ia whasia pēa, o lo ia whaumatia pēa. Ia le tele o tangata, le li iro mātou atua, ia au ngala upu nei tae au, I se o mai moa mai ma mata mai. Se uso se tua whine, se tamā, se tina, mai se o whanau taravou lo mātou atua. Ua o mai le taimi, mātou te salamo ai matalia la upu lo mātou atua. Tamā o māta talo I alu atu o lava ma le mana la upu le tae au le nei. Ia lavea ina se anganga mo lo malo. Ai le ngata I lea ia whaamalo sia le tino ki riso e ala I la upu nei aso tamā. Talo tamā le tae au nei la whaamalo longa. Wai se tasi o fia maua ia se soani ma le whaamalo longa mai la ufia. Tamā le pupu o au. Pa I atu iai la whaamalo longa I le tae au nei. O la upu e le foifua, o la upu o lo aluatu ma le mana ma le whaamalo longa I le tae au nei. Ia toe whafoisia le malosi ma le tino malolo ina ia I lato uma. Ia o longa ina pēa e le li o le lalangi nei no mātou atua. Pa ia tu iai la whaamalo longa I le tae au nei. Tamau o talo whamanuia I lau au whainga ruenga au na mo lato whaletua o lo whapena o na tala whauto I tulu inga umo o le neila lo langi o le tala ina o le tala le lei o lo malo lo mātou atua. Mai se lava nei o mātou tangata tamā iai o whamanianga ia o au na mo lato whaletua. Whamanuia le tino ke riso malau e kalesia. Mana tua foisi o mātou atu pele o Samoa tamā Iai lo wanga le lei tamai tai pā le mia malana ka peneta malana whainga malo. Tamā ia wha manatu atu pēa le winga o le whatu atua ia I lato uma. Maua se tō wha mai le langi a wase manuia o si o mātou atu. Ia tau mamao Samoa mani mala mani wha mai. Wha pēnā o na tau la lata atu I si o mātou atu pele o Samoa. Tamā o mātou tatalo le tae ao le nei. Ia manatua I Saraelu ma Yerusalema le mātou te talo tamā. O e lava na e whatonu
ia mātou te talo mo le file mu o Ierusalema lo mātou atua. Ia tuai le angelu sili malana pelu afi. E leo mai sasae masisifo mātou masaute. Leo tangata filifilia sa e Peru, sa Israelu, sa ta uma. Mai ona i tu uma. A o si o mai ona fili mai ona i tu uma no mātou tua. Tama o matalo le tae ao nei e whamanuia le sunga le li pule, basta Mike male nei au nanga lo mātou atua. Ia fwai le poto male ata mai lau ona, ia wālava le whaafoina o le nei au nanga lo mātou atua. Tama e whamanuia, ia mai whaapai o tutonu o le nei whale o lo whapena o na whaatino ina ai le nei au nanga i le aso, ma le aso, i lea taimi, ma lea taimi lo mātou atua. Le ngata foi lea te maa ua maa te talo whamanuia sunga e whaife au malona wharetua e maise o pai o le nei e kalesia o na ua whaava na ua whai tuto o le nei malu lo mātou atua. Mātou te o mai i ai, mātou te ngālu lue atu ai, i nei o tangata e maise o lau fio e ala i lau upu fola lo mātou atua. Ta maa ia whamanuia i la tō ma leo whai ngā ruanga o muri mai ia o manuia mau whamanianga ro mātou tua. Se upu a mātou tala i le tae ao le nei ua le tusa ma lau whaafonga ma lau sila whanga ro mātou tua. Ia whamangalo mai lava i mā ua o au na. Ia i watu mea uma i lau fio le nei tu aso. Le vi inga ma le whanetanga o whamanu ma whaane ne enga. E o atu i le whaavavau lau. Ona o Iesu ua ala tuai le mātatalo. Amene, mamene, mamene.